Pialine, no toca Lilical-Tonac. El sol ha alcanzado su cenit y nosotros hemos llegado a la 11ª casilla de la 13ª trecena, el tonali Matlacli Guan Se Mazatl, 11 Venado. Este tonali es del rumbo del poniente, del Cihuatlampa. El de las mujeres, del color es el negro. Sabemos que Mazatl como signo, miren aquí tengo un Mazatl, es un signo solar. Y bueno, pues cuando este sol se presenta y danza con la lluvia, con el agua, que es el mismo Tlaloc, que también es el regente de este signo, pues hay un despliegue de colores. La vida se torna así de muchas formas maravillosas que nosotros podemos crear con nuestro tona y con la energía que el agua que recorre por nuestro cuerpo nos da. En el numeral 11 tenemos a Chalmecatecutli, que también es un ser que habita en el Mictlán. Y fíjense que está hoy muy potenciado este espacio porque el señor de la noche es precisamente Mictlantecutli, el mero señor del Mictlán, el que cuida y resguarda los saberes sagrados, los huesos de las otras humanidades, que también son semillas en las que nosotros podemos encontrar todo lo que nuestra imaginación recree. Y con esas semillas nosotros, cuando vamos a la ensoñación, podemos crear después nuestra realidad. Es muy bonito juntar todos los elementos que están presentes hoy, porque el sol sabemos que viaja al Mictlán y a ese espacio de silencio lleva su tona, su calor, pero no va solo. Lo acompañan las mujeres que se hacen presente hoy por el rumbo, esas mujeres que mueren en el parto y que precisamente por eso son elevadas a divinidades y se consideran como mujeres guerreras. Y estas mujeres guerreras van hoy al Mictlán y se van a poner unas plumas rojas maravillosas porque el ave que acompaña precisamente a Chalmecatecutli en el numeral 11 es esta que está aquí. La guacamaya roja. Veanla qué bonita está mi guacamaya, ¿a poco no? Bueno, pues esta ave nos acompaña hoy y me ha contado, ¿saben qué? Algo muy interesante que les quiero leer. Ella me habló de lo que significa Matlacli Guan Se Mazatl y yo lo escribí y dice así: en el vasto lienzo de la existencia, donde el tiempo danza con ligereza, Matlacli Guan Se Mazatl es el susurro del viento que invita al ocio creativo. Es un arco iris que surge del llanto del cielo, cada gota de lluvia un recordatorio de que en la ligereza de la vida el esplendor y el colorido se dan, florecen. Este numeral, que encapsula la esencia de la diversión y el placer, nos lleva a un receso necesario, un descanso que permite que nuestras esencias divinas respiren y que las experiencias acumuladas se transformen en sabiduría. Regido por Mictlantecutli, el señor del reposo, Matlacli Guan Se es un refugio donde la reflexión se vuelve un arte. En la quietud del Mictlán, donde los ecos de los antepasados resuenan en los espejos de obsidiana, se despiertan los secretos de los que conocen la muerte y la vida. Allí, en la suavidad del silencio, se forjan las decisiones con la claridad del agua que fertiliza la tierra, recordándonos que cada acto nace de la meditación profunda. Acompañado por Alot, que acá está, la guacamaya roja, este numeral despliega la creatividad como un espléndido plumaje de colores vibrantes. En su vuelo, la guacamaya es el eco del príncipe florido de Xochipilli, quien nos enseña que la verdadera esencia de la vida radica en celebrar el momento presente, en encontrar la belleza en lo efímero. Mazatl, el venado azul, el de los Wixárikas, ¿se acuerdan? Es la manifestación de esta energía solar. En el abrazo del sol y la lluvia se revela la dualidad de la existencia, el fuego que consume y el agua que da vida,
En cada paso cauteloso, el venado, este venado maravilloso, nos recuerda la importancia de estar alerta, de escuchar el susurro del instinto que guía nuestro camino. Así, en su danza entre los árboles, nos enseña a atravesar la vida con gracia, a ser sensibles a cada vibración y a renovarnos como él lo hace al desprenderse de sus astas, un ciclo de muerte y renacimiento que refleja la vida misma. Así, Matlactlihuan-Semazatl se convierte en un canto de armonía, un recordatorio de que la ligereza y la profundidad pueden coexistir. En su esencia encontramos la magia de regenerarnos, de abrazar la inocencia del niño interior y de enfrentar la vida con la risa que resuena en los corazones. Un eco de las flores que brotan del Mictlán y del canto de nuestros ancestros. En este espacio sagrado donde el tiempo se detiene, la creatividad florece, la vida se despliega en un esplendoroso baile de colores. Está precioso, ¿cierto? Bueno, y les tengo un canto a el venado azul. Y dice así: en la penumbra del bosque sagrado donde el sol despliega su manto dorado, camina el venado azul. Sus astas son ríos que marcan el tiempo, sus ojos dos espejos del cielo. Oh criatura de la tierra y el fuego, tu andar es un susurro, un eco de la vida que late en la selva, un canto a la resistencia, a la sabiduría ancestral. Eres el hijo del relámpago y la lluvia, la danza sagrada de Tlaloc, el guardián de los secretos, el símbolo de la cacería, de la fortaleza en la fragilidad, desprenderse de las astas como desprenderse del miedo, renacer en cada ciclo, en cada cambio del agua a la lluvia, de la sequía a la fertilidad, en cada suspiro del viento, oh venado azul. En tu piel se entrelazan historias, el tejido de los pueblos, la memoria que florece en el tiempo, la esencia de lo que somos. Eres el niño que juega en el corazón de la inocencia, que florece en la adversidad, la intuición que guía el viaje, la fuerza que atraviesa el dolor, la magia de la transformación. Canto a ti, venado azul, en tu andar ligero resuena la esperanza y en tu mirada profunda se oculta el misterio de la vida. Que nunca falte tu sombra en el bosque, ni tu luz en nuestras esencias, pues en cada paso que das nos recuerdas que como tú, también hoy podemos renacer. Pues estamos adivinados. Estamos invitados a eso, al renacimiento. Y bueno, la adivinanza para esta ocasión es la siguiente. En el reino de las sombras, de silencio profundo donde el descanso es ley y la vida un mundo, traigo el rostro descarnado y rizada la cabellera que adorno con estrellas. Yo guardo los sagrados saberes y huesos cual semillas, y en mi espacio nace el aroma de las flores, guardián de lo eterno y lo callado. En mis 9 niveles, el pasado es sagrado. Dualidad de la vida, en calma me encuentro. Quien busca mis dones, halla paz en el viento. ¿Quién soy que en la noche me muevo profundo, revelando el arte y la fuerza del mundo? Seguro que sí sabes la respuesta, ¿verdad? Bueno, pues y ahora viene nuestro conjuro. Recuerda asumirte como el venado. Nuestras astas se caen pero renacen. Y así vamos ganando sabiduría en este camino maravilloso de la vida. Recuerda que cuando el camino se te hace un poco difícil, que hay muchas piedras que quitar, mucha hierba que cortar, alégrate, porque ese es tu camino. Y ahí necesitas una voluntad heroica.
Cuando vas tranquilo, el camino está abierto, vas a aprender de los que ya lo transitaron, de los que lo abrieron antes que tú. Así que la vida siempre es un reto y hay que estar dispuesta a vivirla. Leía una frase que dice, la vida no es para llevar, es para comérsela ahora. Y bueno, el conjuro dice así. Hoy yo mismo soy Matlacli Wan Se Mazatl. Majestuosidad, agilidad, tona desbordado, sentidos muy despiertos para percibir la realidad con sabiduría. Yo soy Tlaloc filtrándose en la tierra, llevado por Chalmecatecutli hasta la presencia de Mictantecutli para reconocerme en ese proceso de morir y renacer lleno de gozo por la libertad de saberme un ser de Anáhuac. Y recuerda que hoy tenemos en la trecena a la gran Tlazolteotl, la gran compostera, la gran tejedora de destinos. Así que, ¿qué más podemos pedirle a esta vida maravillosa que no se nos sea dado en cada tonaltín, en cada arquetipo que vamos a representar? Y bueno, recuerda que es muy importante que me des un like, que me sigas aquí en YouTube, Lili Caltonac. Suscríbete en mi canal, pero también me puedes encontrar en TikTok. Tengo mucho que contar, mucho que decir, mucho que escribir y revelar. Y bueno, como siempre te digo, es un placer compartir y Lili Caltonac no te abandona. Nos vemos pronto. Timota. Voy con esta guacamaya. Seguir hablando.